Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna dieseis di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta ruman. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna dieseis di mart. E título ta Mayor i Yunan. Mucha tin un ròl vital komo parti di e empresa di famia. Nan mester sa ku nan ta stimá i balorá komo miembro di e famia i suidadano di e Reino selestial. Adorashon komo famia ta krusial. Simpel pero regular, meinta i anochi. For di e edat yòn, muchanan por kuminsá yuda ku limpiesa i otro responsabilidat. Mas importante ainda, Nan mester obedesé e mandato di Pablo, Obedesé boso mayornan den tur kos, pasobra esei ta agradá Señor. Kolosensenan tres binti. Nos ta bai lesa e siguiente pasashinan kua prinsipio ta duna pa lanta yu. Proverbio bintiseis, seis i diesinku ta bisa, Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana, i asta ora ku e bira bieu e lo no apartá su mes for di dje. Lokura ta mará den kurason di un mucha, bara di korekshon lo alehá esaki for di dje. Mateo dieseis dieskuater ta bisa, Ma Hesus a bisa, Laga e muchanan i no stroba nan di bin serka mi, pasobra e reino di shelu ta pertenesé na esnan manera esakinan. Deuteronomio seis, seis i shete ta bisa, E palabranan aki ku mi ta ordená bo awe, Mester ta riba bo kurason. Siña nan ku tur diligensia na bo yunan i papia di nan ora bo ta sintá den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda, ora bo ta bai drumi i ora bo ta lanta. Proverbio un, ocho i nuebe ta bisa, Mi yu, tende e instrukshonnan di bo tata i no bandoná e siñansa di bo mama, Pasobra nan lo ta un bunita adorno pa bo kabes i koyarnan na bo garganta. Korektamente entrená pa Señor, pa medio di presepto i ehèmpel, mucha lo ta un bendishon pa e famia, iglesia i mas leu. I Pablo su instrukshon pa mayornan, meskos ku su instrukshon pa esposo i esposanan, ta balansá i resiproko. Tata no amargá bida di boso yunan pa boso no deskurashá nan. Kolosense tres binti un. Kon mayor, partikularmente e tata, ta interkambiá ku i disipliná e yunan i impaktá na kriansa spiritual profundamente? Estudionan ta mustra tambe ku ora tur dos mayor bai iglesia, un porsentahe mas altu di yu ta keda bai iglesia kompará ku ora un mayor so ta bai. Mas sorprendente ainda, asistensia konsistente na iglesia di e tata asta mas ku e mama ta nifiká ku un kantidat mas grandi di yu ta keda den iglesia komo adulto. P'esei, no por supsestimá ròl di e tata den formashon spiritual di su yunan. Ta krusial pa tatanan tuma nan ròl na serio. Sinembargo, no ta tur tata tabata ta, por bisa suavemente, modelo ehemplar pa nan yunan. Kon e konosementu di Dios komo nos Tata por yuda trese sanashon kaminda ta nesesario, spesialmente ora tata terenal a kousa daño asina grandi? Amen amen rumannan esaki ta esun di djaluna dieseis di mart. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu, mayor i yunan. Bo kaba ruman, bo kaba ki parti di mi, mi ta fla abo tambe ta besti di bo awor, sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat. Pero ku tin kos ta troba bo ku bo no por sali semper mi a pidi bo pa bo share i mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di tjun rumannan pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.